أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله. اللهم علمنا وسأل رجل عليا رضي الله عنه فأجابه فقال: ليس كذلك يا أمير المؤمنين، ولكن كذا وكذا. فقال: أصبت وأخطأت، وفوق كل ذي علم عليم. واستدرك ابن مسعود على أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما، وقال أبو موسى: لا تسألوني عن شيء، وهذا حبر بين أظهركم. وذلك لما سئل أبو موسى عن رجل قاتل في سبيل الله فقتل، فقال: هو في الجنة، وكان أمير الكوفة. فقام ابن مسعود فقال: أعده على الأمير، فلعله لم يفهم. فأعادوا عليه، فأعاد الجواب، فقال ابن مسعود: وأنا أقول إن قتل فأصاب الحق فهو في الجنة. فقال أبو موسى: الحق ما قال. وهكذا يكون إنصاف طالب الحق. ولو ذكر مثل هذا الآن لأقل فقيه لأنكره، لأنكره واستبعده، وقال: لا يحتاج إلى أن يقال أصاب الحق، فإن ذلك معلوم لكل أحد. فانظر إلى مناظري زمانك اليوم، كيف يسود وجه أحدهم إذا اتضح الحق على لسان أصحابهم، وكيف يجهل به، وكيف يجتهد في مجاهدته بأقصى قدرته، وكيف يذم من أفهمه طول عمره، ثم لا يستحي من تشبيه نفسه بالصحابة رضي الله عنهم في تعاونهم على النظر في الحق. السابع ألا يمنع معينه في النظر من الانتقال من دليل إلى دليل، ومن إشكال إلى إشكال. فهكذا كانت مناظرات السلف. ويخرج من كلامه جميع دقائق الجدل المبتدعة. فما له ولقوله: هذا لا يلزمني ذكره، وهذا يناقض كلامك الأول، فلا يقبل منك، فإن الرجوع إلى الحق مناقض للباطل، ويجب قبوله. Tanqadi fil mudafa'ati wal mujadalati hatta yaqisal mustadillu ala aslin bi'illatin yadhunnuha wa yuqalu lahu mad dalilu ala annal hukma fil asli mu'allalun bihadzihil illati. Wa yaqulu hadza ma dhahara li. Fa in dhahara laka ma huwa awdahu minhu wa aula fadhkur. Ya, jadi termasuk adab-adab, nah, bak munazarah lom. Nah, beuleubeh gaséh bak teumpat sunyi-sunyi. Nah, supaya bék na jiteubiet peunyakét plie. Nah, dan meunan cit, nah, berarti watée ngon-ngon nyang tanyoe munazarah nyoe bék kira musoh, tapi kira tulông-tulông. Nah, karena dia pakon mandilah geutanyoe tagadôh barang. Tagadôh barang banyak mita tulông lé ngon. Man teumé di lé ngon, beungéh dah ngon. Teumé nyan. Nah, nyoe meunan cit. Nibak bagian tuka-tuka sigeura, nyoe kon mita keubeunaran. Mita keubeunaran. Mai teubi keubeunaran bak ngon, bék kira hasad, bék kira musoh. Kira si mu'in, tulông. Nah, nyan paham kata. Tetapi dia tahu kita barang kata. Mah hana meuteumé tanyoe, mah meuteumé, alhamdulillah. Kata lôn-lôn, meuteumé mah. Meunang. Ha, dia mau tadi. Ha, dan meunan cit, apabila dalam meudawa-dawa keunoe, tuju ngon, ha, nyoe beuna terima kasih. Ha, berarti kapah lah, ha, dalam peugah. Ha, pakon meunan adat musyawarah, adakala tuka-tuka pikiran sahabat Nabi. Ha, sehingga soal keu salah sidroe sahabat Nabi pun, ha, Sayyidina Umar. Ha, Sayyidina Umar bin Khattab, watée geupeutatuwoe adakala geupeugah saboh huköm lé gobnyan. Di ateueh mimbar tu. Jamaah cukup ramé. Nah, 'oh ban geupeugah geuteuntang di sidroe ureueng inong. Nah, geutalak keu Saidina Umar. Talak geuteuntang di sidroe ureueng inong. Nah, padahai Saidina Umar sidroe Amirul Mukminin. Ateueh mimbar lom jamaah cukup ramé. Italu ureueng inong. Lagée meutanyoe tam teuôt. Ha, bék talu, ha. Teuôt bék talu. Tapi peue kheun Saidina Umar, "Asabat imra'atu wa akhta'a rajul." Ka beutôi ureueng inong, ka talu ureueng agam. Ha, ujong tu dah. Ha, dan nahnu ma'al haq haitsu darat. Geutanyoe beserta kebenaran di mana saja mendapat kebenaran. Keubeunaran lam babah ureueng inong, terima. Saidina Umar, dia kembali dah. Amirul Mukminin, ateueh mimbar ni, deungoe cukup ramé. Ina kalah gobnyan, beutôi ureueng inong. Ya, keu kira ngon, kira musoh. Nyoe kira musoh ada boleh. Cawéh kata, ada pakai ureueng inong. Ada boleh buat. Tapi Saidina Umar ujong tu, "Asabat imra'atu wa akhta'a rajul." Ka beutôi ureueng inong, talu ureueng agam. Nah, Saidina Umar, padahai ka teupeu Saidina Umar ureueng paleng keu gobnyan, nyang talak-talak bacut di dunia. Ngon Saidina Ali lah, nah, wa sa'ala. Dan ka geutanyong oleh sidroe ureueng agam akan bak Saidina Ali radhiyallahu anhu. Maka lalu, fa ajaba, geujaweueb lé Ali akan peurtanyaan ureueng agam nyan. Nah, ban geujaweueb, faqala, geukheun lé ureueng agam nyan, "Laisa kadzalik ya Amiral Mukminin." Nyan kon meunan, nyan salah. Nah, ini nah, tentang itu. Nah, tidak seperti demikian. Hai Amirul Mukminin, nyan ka kon itu. Kiban cit, walakin kadza wa kadza. Tapi nyang beutôi meunoe, meunoe. Nah. Mak geukheun lé Saidina Ali, dan na malah. Lalu geuseuôt lé Saidina Ali, "Asabta wa akhta'tu." Beutôi gata, lôn salah. Ka beutôi gata, lôn salah. Geukheun lom, "Wa fauqa dzi kulli ilmin alim." Ateueh tieb-tieb ureuëng nyang meuileumé na lom nyang paleng-paleng. Nah, nyang paleng-paleng ateueh that, leubeh bak Allah Taala. Nah, jadi keunan Ali ujong tu. Nah, beutôi gata lôn salah. Keunan, "Wa fauqa kulli dzi ilmin alim." Ateueh tieb-tieb ureuëng meuileumé na lom nyang laén-laén. Kata Allah, malém gata, keunan Ali kan. Nah, malém gata. Tunduk. Nah, nyan meunan peugah bak sifeuet munazarah. Nah, bék teugai peugah kira bunoe ureuëng nyang peugah beutôi kira musoh, tapi kira ngon. Kira ngon. Maka ureuëng lima. Ya. Ha, nyan ka beutôi. Nyan ka beutôi kan? Nyan ka ada Ali, asabta anta. Beutôi gata, ka paham gata. Wa akhta'tu ana fi jawabi. Lôn ka salah bak sifeuet. Nah, keu lom, di ateueh tieb-tieb ureuëng ileumé na lom malém. Nah, berarti gabui kon lôn malém-malém, na lom di ateueh. Lalu ureuëng beutôi di ateueh lôn. Nah, namanya kan. Ureuëng beutôi di ateueh lôn. Nah, keuneuk peugah keu sifeuet-sifeuet bak munazarah. Nah, ya. Ya. Ha, nyan ka hana na Nu'man hak. Sedangkan munazarah, berbicara kebenaran. Ha, bukan kebenaran. Meunyoe ka nyoe beutôi, ujong tu. Ha, meunyoe ka nyoe beutôi, mungkin ka dua dari dia kena. Dia belum tentang mana kan. Seolah-olah sedang punya dalam juga menentang Rasulullah. Allah dah peugah meunoe-meunoe, tanyong, tanyong tentang. Ha, kan tiga beutôi, tiga beutôi gob kan. Nah, keupeugah nahnu ma'al haq, geutanyoe beserta kebenaran. Haitsu dara, di mana saja mempunyai kebenaran. Kon nyoe kon malém, keunan Ali lôn minéh, bunoe, keunan Umar lôn minéh, ureuëng inong teuntang. Ureuëng inong teuntang. Hanya geupeugah keu, keunan Ali juga sifeuet-sifeuet bak munazarah. Meunyoe lagée nyan, jalankan di Allah. Meunyoe lagée nyan, ban beutôi ureuëng laén bék kira musoh, kira ngon. Alhamdulillah tu. Nanti Maghrib ka peugah. Pakai fasal nyan, mandilah tanyoe mita kebenaran, mita barang gadoh. Tanyoe kana barang gadoh. Empat mita-mita itu milék ngon. Mampu beungéh. Ya, alhamdulillah ka gata beungéh. Ya, alhamdulillah. Ka beungéh. Beri bukti lé beuna. Aku dah jadi bukti. Alhamdulillah. Beuna. Ya, kon di dunia dengan beungéh. Ka demi anu dimiliki. Ya, nyang meunan, meunyoe meunan keu semua tadi, silakan lah. Silakan lah. Ya, ya. Ya, ya. Ambil minit. Ya. Ya, ya. Nyang keu nyan ka hidup tu dah. Ya, nyang meunan kan. Nyan pun beudong geuneuk mata. Ni tindong. Geuneuk mata ni tindong. Nyan hana ada baleueng kawan tu. Geuneuk mata. Dia hana beutôi ni maksudnya. Tenang Umar, kamu ni ni peugah. Atu mimbar lah, udah turun kurang ni. Uri nang dia udah peugah salah kau peugah. Bulat dulu. Ha, tu. Tapi tengah hari kita masih tu juga. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Ya, ya, tu ureueng nyang na ileumèe, na ada malém. Ya, jadi nyang guru jumpa nya lah. Gadôh maruah meunyoe salah, bukan nyoe, ya, maruah tu lah. Hai itu nyan jatah, hanjeuet boh bukia, dia jawab buka. Tapi kalau pakai pihak kubur itu. Maruah tu lah. Yang bukan tu, dia tu. Kasihan mata hitam lah, mata hitam. Maknanya dah menara, menara ni bukan apa. Ujung tu, kau ni bu. Itu dia tiap yang demi, dan kena oleh dalam. Jadi, bila bubuh yang mukhalafah sunnah, nanti kata bawah, mengada bubuh. Maknanya kerja pandangan banyak, dah kalau gobnyan ék duek nan ataupun jeuet keu gadôh maruah, meunyoe hana geutanggong syahadah gob makruh. Meunyoe na geutanggong syahadah gob, hareuem. Gadôh maruah dipakai jak sendiri. Hareuem. Nyang na tanggong syahadah gob makruh. Teuma nyoe meunyoe gadôh maruah gob ata keubeunaran, meunyoe keu ata salah gadôh maruah. Nyang keumbali. Keu hidup di guna agam, peugah ka, kèe nominee guna. Allah Taala ka hana yue lé. Pat cit bunoe, wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Hati na malèe hati lom na. Ha, nyoe peugah cara-cara munazarah Imam Ghazali. Na meunan jeuet. Óh lheueh nyan wastadraka, dan ka geutulah lom oleh Ibnu Mas'ud ateueh Abi Musa Al-Asy'ari. Nyoe Abi Musa nyoe musoh sahabat Nabi nyang paling tuha, Abi Musa. Maka teuhoreumat ateueh Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Beutôi. Ha, bila peugah saboh peundapat atau saboh huköm dari Musa, beutôi lé Ibnu Mas'ud. Lalu ureueng tulah lé Nabi Musa beunyoe. Faqala, lalu geukheun Nabi Musa, "La tas'aluni an syai'in." Teungoh bèk tanyong-tanyong lé bak lôn nibak sesuatu nyan. Nyang meutulah bunoe lé Ibnu Mas'ud, ka lahé salah. Lahé salah Nabi Musa. Geukheun nyoe, teungoh na masalah-masalah lom, bèk tanyong-tanyong lé lôn, Nabi Musa. Faqala, "Wa hadzal hibru baina azhurikum." Ini yang paling alim antara kalangan kita. Yang paling alim Musa. Yang paling banyak. Nah, nyang baru tulah bunoe, nanti ujung bunoe. Nah, beurah ni. "Wa hadzal hibru baina azhurikum." Nyoe ureueng paling leuek ileumèe antara kalangan kami. Mapa nyang tulah? Nah, na salah saboh jawaban. Nah, bak tulah nyoe na salah saboh jawaban, sehingga geupulang ju Musa teungoh peue-peue nyang keu lé. Padahai Nabi Musa nyoe Amir Kufah. Ya, panglima nanggroe Kufah. Lima. Maka ulèe ureueng jih. Maka nyang keujadian. Peugah teungoh peue-peue na masalah, bèk na masalah lé, nyoe paling malém. Wa hadzal hibru baina azhurikum. Nyoe paling malém bahkan na kata tu. Maka keujadian jih. Wa dzalika, bermula demikian. Manakala ditanyong orang akan bak Abi Musa daripada sidroe ureueng agam, qatala, nyang jak muprang lé nyan, fi sabilillah, nyang jak prang fi. Nah, gobnyan tanyong pakriban, maka teuma, faqutila, lalu dibunuh orang, ureueng agam nyan. Ka mati, mati syahid. Nyan, nyan kiban huköm. Nyan, ureueng nyan, ureueng nyang muprang pun, lalu ka ipoh mati, mati syahid dalam perang. Kiban, tamong syeuruga nyan Tuhan. Geujaweueb lé Nabi Musa, faqala, maka kheun Nabi Musa, huwa, nyan ureueng agam nyan bulat lam syeuruga. Bulat syeuruga, mati syahid. Nyan. Nyan watèe geupeugah nyan, nyan situ geuh nyan. Wa kana, ada i Abi Musa, panglima nanggroe Kufah. Amin. Kufah. Watèe geujaweueb meunan, geuteuntang Musa. Nah, faqama, geudong ju Musa, piôh jaroe tadi. Piôh jaroe. Nah, peue kheun Musa? Faqala, geukheun lé Musa, "A'idhu 'alal amir." Hai ureueng teumanyong, taulang lom, ha, nyan teumanyong gata bak panglima nyan. Ulang lom. Mungkin hana geupaham hana gata tanyong, ulang lom. Dah beutôi. Siulang lom. Dah hana geuampôn gata tanyong, ulang lom. Nah, a'idhu 'alal amir, ulang lom. Fala'allahu lam yafham. Nah, moga-moga, ha, Musa hana geupaham nyan, karena nyan. Nampok, nyang na. Fa'a'adu, lalu dikembali oleh mereka meutanyoe, di ateuehnya amir, ulanglah, sampai lhèe goe. Pakriban inoe sidroe ureueng agam geujak muprang ngon prang kafé, lalu ka mati lam prang kafé ka ipoh lam syeuruga. Nah, kata Nabi Musa, lhèe goe geutanyoe lam syeuruga. Nyoe ka kon khilaf lé. Ka lheueh göt Zainal Abidin. Berarti beutôi, meunan lé limé nyan. Ka lheueh göt. Meunan nyang lah. Fa a'adal jawab, geukeumbali lé Abu Musa jaweueb lé gob. Lam syeuruga, kita tanyong lom, lam syeuruga. Geuteuntang langsong laju. Faqala Ibnu Mas'ud. Ha, meunoe bacut. Ha, Ibnu Mas'ud. Wa ana aqul. Lôn tapi lôn peugah nyang baleueng meunan. In qutila, jika ka dibunuhkan oleh akan nafar kafir, fa asabal haq, lalu dipeubeutôi bunoe lé ureueng agam nyan akan hak. Maksud jih ikhlas. Ha, maksud fa asabal haq, beutôi-beutôi jih kon nyang mita pangkat, nyang mita nama baik, nyang mita gagah, nyang hebat, kon. Beutôi-beutôi beuna. Ha, beutôi-beutôi beutôi meninggikan kalimah Allah. Nyang mana fa asabal haq. Nyan fa huwa fil jannah. Nah. Meunyoe jih jak muprang nyan siat mita pangkat, mita gaji, jih keuneuk dua hebat. Nyan. Nah. Kemudian hana tamah bacut, lé bunoe Nabi Musa, fa asabal haq. Hana peugah ikhlas keunan Allah. Hana peugah keunan. Nah, tamah bacut, fa asabal haq. Bunoe hana peugah keu ayat nyan. Nyan fa huwa fil jannah. Ya, mau ureueng prang kadang teh, kadang-kadang mita nama baik nyan. Mita nyoe mita jih. Nah, nyan fil jannah. Maka kata Abu Musa tu, faqala Abu Musa, "Al-haqqu ma qala." Nyang beutôi, atai Musa peugah. Ha, bak kait nyang khusyuk kan. Ha, nyang beutôi atai Musa peugah. Nyang buet dia punya, tengok buku na masalah lom. Dia tanyong-tanyong dia beutôi. Nyoe paling malém-malém antara kalangan kata. Jangan lagi tengok. Ha, bunyi dalam roh kan. Hana gada, lagi pat dua, pat dua pun hana gada. Nyak dia boleh gada. Nyak ikhlas. Nah, kona hei kan, enggak guna. Tengok buku na wala, la tas'aluni an syai'in. Wa hadzal hibru baina dhahri. Tengok na pahala, baik soal. Bukan jamu, Abu Musa nak ikhlas nak. Kan? Akhirnya menurut ilmu tu, nah, tapi kalau ulang dia tanya, ulang lah, ulang lah. Ulang nyan hana jaweueb, ulang. Ulang lhèe tu ata tauhid. Ha, maka na kheun Ibnu Mas'ud, meunyoe bak lôn ata droe jaweueb na tinggai kayèe. Ha, hebat. Beutôi-beutôi jak muprang keunan fa asabal haq untuk meninggikan kalimatullah ya Allah. Ya, beutôi-beutôi nyan, kon peuninggai gabu. Hana tapeu. Beutôi-beutôi untuk beutôi agama Allah Taala. Mati syahid. Nyan beutôi. Nah, nah tu. Jadi, kan Musa, nyang beutôi dah menang. Beutôi, beutôi. Nyang beutôi, nyang beutôi. Wa hakadha, dan begitulah adalah insaf, nyan dum gleh até ureueng nyang mita keubeuna. Banyak hana peugah, pane nyan, pane kayèe nyan. Ya. Jadi, meunan keu insaf gleh até ureueng nyang mita keubeunaran. Ban ka beutôi bak ngon, bèk kira musoh. Ya, beukira tulông-tulông. Kon teumé nyan dulu kan. Bèk takira sasam, tapi takira si moe. Mau tulông nyang beungèh tulông-tulông. Ya. Nyang ban ngon tadi ya. Meunan, beugleh até bak mita keubeunaran. Teuma geubalek keu pasai rumoh tadi, nyang beude pasai. Walau dzukira mislu hadza al-an. Dan jikalau disebutkan model-model ini sekarang, nyang teujadi na munazarah, meunyoe na fitnah meunyoe diroboh, dipeutalu lé gob, bak po disebut, kon bagi panglima, li aqalli faqih, bagi faqih nyang reuteuh. Kalau malém kan banyak. Nah, teugurong-gurong pakai. La angkarahu, diingkar. Itu apa gagahnya? Nah, diingkar aja. Hana marah. Nah, ya. Nah, artinya sedangkan aqalli faqih, apalagi amir tu. Panglima tu orang dia telu. Lalu, hanya boleh kata orang tadi ya. Nah, jadi kalau disebutkan model-model ini sekarang, bagi seukhét-khét pakai, kon amir. Bunoe Saidina Umar, kan? Saidina Umar, Saidina Ali. Dan Ali bagi Nabi. Ha. Berarti peugah, ha, geudong ileumèe, wa Ali baru. Pintu ileumèe wa Ali. Sebab peugah Rasulullah tu. Tapi watèe na bunoe geuteueng laén, ureueng tu. Ha, ureueng tu. Jadi, dalam Al-Quran, "Walakinna aktsarahum lil haqqi karihun." Nah. Jadi, gobnyan tu. Ya. Ya, ke. Oke, no, dah disebutkan di sini kan. Nah, sekarang ya. Bagi sikit-sikit pakai, ya, kalau ramai, kalau ramai kan. Ini mentang sikit-sikit. La angkarahu, ingkar. Nah, kiban ingkar. Wastab'adahu, geuteuntu peujiôh laju lé si Affan pakai bunoe meja. Nyang peue nyang peugah. Nyang ada maté bunoe, nyang peugah. Kiban geujiôh, wa qala, jikheun lé si Affan pakai, tidak diperlukan kepada bahwa dikatakan ashabal haq. Kenapa boleh peugah kayaknya? Ini kan perlu. Nah, tadi. Kok hana boleh, jika lam plueng, ya peugah lah. Nah, nyan. Nah, tidak dihadirkan bahwa dikatakan ashabal haq. Hana boleh peugah. Maka, fa innahu dzalika ma'lumun. Maka sungguh demikian, jika lam plueng nyan, likulli ahadin, bagi tiap-tiap siapa saja. Lam plueng hana peugah lagi. Nah, nyang keu nyan, inoe ka meunan peugah laju. Nyan na paléng leumah keu nyan, sikai dalam. Nah, keu nyan. Nah, tapi inoe lé Musa peugah nyan. Betul-betul benar. Inoe ka laju, sesungguh demikian. Nyan jika dimaklumkan likulli ahadin. Peue nyang peugah telah muprang ikhlas nyoe, perlu teumon syeuruga. Dan peugah, jika meunan. Jika maklum, titik siapa? Nak boleh peugah lé. Meunan ka laju. Nah, maka Kiai Muhammad Ali, fanzur. Maka ci tilik dikata Kiai Muhammad Ali kepada ureueng-ureueng nyang meunadharah-meunadharah bak tamon gata pada hari ini. Cungki, cungki. Maka tilik gata kepada ureueng-ureueng nyang meunadharah-meunadharah bak tamon gata hari ini. Ke hari ini, hari ini adalah kita. Pulang inoe. Ha, bagaimana hitam muka seseorang mereka apabila ka jelas kebenaran atas lidah musuh. Ini betul musuh, rupanya beu hana teuma tadi. Ha, teuma tadi. Kon terima kasih. Ya, hana kira apa, hana kira si Muin. Hasan kira. Ha, teuma tadi kon Muin kira mana? Baik kira Hasan, si Muin. Belum. Ha, bagaimana hitam muka seorang mereka munadhirin apabila ka jelas kebenaran ateueh lidah musuhnya, musuh. Ha, padahai, bukan peugah beungèh. Padahai dia orang tadi bukan musuh tadi, si Muin, tapi bak mana musuh. Padahai kalau belum ni orang, belum peugah benar kalau belum. Tapi si Hasan bak makna apa nama? Ha, bak makna si Muin, ini kalau belum kan. Ha, itu lidah musuhnya si Ahad tu. Dan bagaimana mirah muka ia dengan sebab lahé kebenaran ateueh lidah musuh. Rupanya tutup. Nah, nyoe di Jawa ikut kan mengaki. Mungkin kan. Nah, bagaimana? Murah muka, mirah muka. Nah, lé si Ahad nyoe dengan sebab ka beutôi musuh. Nah, maknanya ka mirah muka jih, dan bagaimana dimeutumbuh-tumbuh ia pada dilawannya musuh. Dimita tali, meunoe mita tali geude bukan dulu. Padahai jika mita kebenaran, ha? Nah, dengan sekuat-kuat kemampuannya, habis. Ibi musuh, ibi raya, ibi nyukur, ibi bukan dulu, habis. Nah, habis ni lama habis kan. Nah, bagaimana menunggu ni? Badi ingkar ma Ahad. Nah, langsung. Dengan semampu-mampu kesanggupan. Saya di manusia di mana? Nah, mari. Wa kaifa yadhum, dan bagaimana dicaci lé, akan timah nyang ka jitalu lé man akan jih. Ureueng talu jih nyan, ureueng malam, taula umrihi, sepanjang masa. Ha, lalu nyan, ha. Ha, bagaimana caci ia akan timah nyang ka jipeuphèt lé timah akan jih. Ada talu rumoh kan. Tapi ubruk-ubruk ikheun-kheun Nabi, taula umurihi, sepanjang masa. Wajib meunyeberang. Peugah jeuet meuntang, bulan meuntang, ayah meuntang. Tapi tadi wajib tadi, umur. Agak geumeurikot. Jadi model-model lagèe nyan ka tanda tujoh buat. Nyan meunan pih munazarah nyan. Meunyoe tinda hi keubeunaran, bak mulai keuda musoh, hana keuda timoh, nyan bèk. Dia peunyakét tadi kan. Ma caci bunoe sepanjang masa. Dua-dua. Dia mempotong tadi dua-dua. Kata ka beungèh, kan? Nah, akhirnya geupeugah nyang lagèe nyan. Kemudian, hana malèe lé ureueng bunoe nibak geujak peusaban kaum nyan ngon sahabat. Kamoe meunan darah, jadi sahabat jameun. Nah, peugah takheun sahabat. Padahai sahabat bunoe gimana? Kon akal faqih sahabat bunoe. A'la faqih. Amirul Mukminin, a'la faqih. Watèe lahé keubeunaran lam babah ureueng inong na ujong ibu. Babah ureueng inong ujong ibu. Nah, jadi guna ka na malèe ureueng bunoe, nibak jak peusaban droe nyan deungon sahabat. Mungkin bagian musyawarah munazarah, mungkin sahabat jameun tu, radhiyallahu anhu. Jadi, pas, ya, yang model-model nyan tanda ikhlas dah. Ha, kan lagèe bunoe, nahnu ma'al haq haitsu dara. Ha, lôn geutanyoe beuseugar keubeunaran di mana saja mendapat kebenaran. Makanya, lagèe bunoe, Saidina Umar, keu ureueng inong teuntang nyoe. Kun asabat mar'atu wa akhta'a rajul. Beutôi ureueng inong tan dua. Nah, juga kan. Ya. Jadi, na hana malèe gak seurupa roh nyan deungon sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Pat bak jak peugah meutulông-tulông mereka ateueh pike bak keubeunaran. Nyang ban talu maka beungèh maka. Nyang bak tulông-tulông mereka ateueh pike bak keubeunaran. Nyang kon. Nyan meunyoe na lagèe ata bunoe lagèe sahabat jameun, jeuet ngon tadi. Oleh nyan syarat nyang keutujoh, bahwa bèk jiteugah bunoe lé seseorang akan si Mu'in jih, nyang keuh Hasan si Mu'in. Nah, kon musoh, Mu'in tu, musoh kan. Bèk jiteugah lé seseorang akan si Mu'in jih. Nah, nyang keuh Mu'in nyoe makna Hasan. Kadang nyoe Hasan tu. Beutôi jih, kon Hasan jih, si Mu'in, ureueng tulông. Ureueng tulông. Nah, bèk jiteugah lagi atau ureueng tulông jih, bak nazar bunoe, bak pike-pike nazar bunoe, daripada ka jijak pinah nibak saboh dali keupada dali laén. Sampai, sampai tantang. Nah, pokoknya kadang bang ka sementara bunoe, bang duduek dali inoe, kai talu. Mita dali laén. Baik, kenyang pokok dengan tahu. Nyang beda kan. Baik, dali laén. Beda kan. Nah, bak pinah nibak saboh dali keu dali laén. Kadang bai duek dali nyoe, kadang ié talu, ié putih tu. Ha, meunan-meunan dali laén. Nyan bèk kheun-kheun that, bèk dali laén, nyoe teumpat nyoe. Bèk kheun-kheun that. Ha, nibak pinah nibak saboh dali keupada dali laén, dan nibak pinah nibak saboh iskal keupada iskal nyang laén. Ha, jadi bak bagian muskil, ya. Jadi, nan tugaih tu, pinah saboh dali keupada dali laén nyang makna ka dekat, ya. Ya, hai mungkin untuk tujuan, beutôi meunan nyan. Jadi, nah, meugah-meugah muskil. Berarti, bak meugah-meugah bagian muskil. Bak bagian fikir belah karah, meuboleh, bagian muskil lagi. Nah, jadi, nyata takek, sebut tadi itu tadi. Nyang kon tinggai dari nyoe, laju dari lagi. Ha, artinya, mereka ni bukan kata bohong. Nyang peugah nyoe, bukan lain, nyang beda lagi. Nah, pakon maksud kami mita kebenaran. Ha, hai kita yang maksud nyoe mita barang gadoh. Kata jak jalan nyoe ham teumé, jalan laén. Jalan laén tu ham teumé. Kadang naik pluh barang gadoh. Peugah, "Oh, nyoe hana jalan, jak jalan laén." Boleh kan jak, jak tentang. Nyoe kok di mita gede, mesti jalan nyoe di mita. Macam teumé. Kadang kok kena hijau. Ya, nyan maka begitulah. Ya, bak hana teuga si Mu'in pinah dari doli laén, begitulah adalah munazarah-munazarah sahabat-sahabat. Nah, ya. Dan dikeluar lé si Mu'in meunan. Nibak kalam si Mu'in, seluruh nyang halôh-halôh bak meudawa-dawa nyang até beuna-beuna. Karena ibadi, ibadi, ibadi ke, nah, bak lah. Ata nyang hana lôn baca that. Ha, balik, bunoe balik, balik kan. Ya. Maka tidak boleh. Ya. Ha, maka barang. Ha, maka tidak boleh baginya, bagi si Ahad, no? Dan tidak bolehlah bagi kata si Ahad. Ya. Ya, tidak boleh bagi si Ahad, no? Tidak boleh, no? Dan tidak boleh bagi kunnya, kun si Ahad nyan. Peue dak kun keu kata dilèe. Ha, nyang phôn bèk kun jaroe jih. Tidak boleh bagi jih. Bèk kun pun. Bermula ini, itu hana lazim akan ulôn oleh seubutnya. Nyan hana meusti peugah. Ha, ka? Nyan mana bèk kun. Ha, bèk kun. Bermula ini, hana lazim akan ulôn oleh seubutnya ini. Nyan bèk peugah. Tidak boleh bagi. Dan tidak boleh bagi kheun jih keu lhèe goe. Bagi keu lhèe goe. Lhèe jih. Meunyoe lahu bèk kheun nyoe hana meusti lôn peugah, hana lagèe bunoe. Lagèe bunoe keuneuk protes, nyan peue jak peugah wa ashabal haq, nyan kalam lôn, nyan bèk kheun. Bunoe hana kheun, peue keu wa ashabal haq, kalam lôn, nyan bèk kheun. Nah, kan? Meunan kan kheun tidak boleh bagi nyang orang ikut. Bermula ini hana lazim keu lôn, meunoe. Berarti lôn peugah dalam syeuruga bunoe, lôn peugah dalam syeuruga. Maka kah hana peugah wa ashabal haq, nyan hana boleh peugah. Ha, nyan hana boleh peugah. Meunoe kan? Di kamar nyan bèk kheun. Ha, pokok jih gobnyan hana peugah, kira lalu. Ha, bèk kheun nyan, bermula ini jangan dia boleh sebut nyan, nyan hana boleh peugah. Maka di kamar tu bèk kheun. Nabi Musa ka hana kheun. Bah peugah nyan kan ka tinggai kayèe tu, hana neukheun wa ashabal haq. Hana lihat tu bèk kheun nyan hana boleh peugah. Barang ka maklum nyan di kuliah hari nyan bèk kheun. Tidak boleh. Ha, tidak bagi seorang pun ikut. Hadza la yalzamuni dzikruh. Nyan bèk kheun. Abu Musa ka hana kheun. Hana kheun. Kira dulu. Malah meunan cit. Dan bèk takheun cit keu kheun gob nyoe. Ha, nyang keudua. Jadi nyang pertama lahu nyoe, hadza la yalzamuni dzikruh. Liqaulihi wa hadza yunaqidu. Liqaulihi. Bèk takheun lom bagi haba nyang laén nyoe. Peue takheun? Bermula ini nyang ka jimeulawan ya ini akan kalam kata Arab. Nah, pertama bunoe lahu, perlu bèk peugah. Nyan hana boleh peugah ai teungku nyan kalam tu. Nyan bèk peugah. Pokok tengok ka hana teupeugah, kira dulu. Nah. Alam bèk takheun cit liqaulihi ka tagob tu. Nyang kedua. Qaulihi ya. Peue takheun? Hadza nyan, ata gata peugah kata balik ureueng laén. Nyang ka meulawan deungon haba. Nah, pertama lahu lé. Kedua bèk, nyan lôn hana boleh peugah nyan kalam tu. Nyan bèk. Alam bèk lom bagi kheun ureueng laén. Ha, nyang keudua. Peue takheun, nyan dalam peugah nyan meulawan ngon haba tu. Ha. Jadi meunyoe meunan, yue, nyan bèk kheun. Nyan gob kheun lah. Ha, lahu droe kheun, bèk kheun nyan boleh peugah. Alam bèk takheun keu haba gob. Ha, nyang keudua. Jadi hadza la yalzamuni dzikruh, nyan keu lahu. Alam keu liqaulihi wa hadza huwa. Ha, lupa nyan cara muratab kan. Nah. Jadi bèk takheun keu haba gob. Nyan dalam peugah nyan meulawan ngon kalam Allah. Pokoknya macam tu dalam. Ha, kan? Bèk kheun nah. Maka tidak diterimakan bak kata nyan juga. Ha. Jadi pertama, kedua, bèk kheun jih pun, nyan mesti peugah pada nyan lahu. Malah keu liqaulihi, bèk kheun kata gob, nyan haba gob nyan lawangan pun. Hana pakai. Nyan bèk kheun cit. Bèk kheun cit. Oh, ka balik dari laén. Balik, balik, balik. Balik. Berarti ka phon ka hana peugah dari dia kan. Ha, dari peugah nyan ka mupok ngon dari phon ka hana. Ha, nyan ka haba gob kan. Ya. Ya, ya. Ya. Hai, tapi masalah di bunoe, ka beutôi-beutôi keubeunaran. Teuma lagèe utama, wa ashabal haq. Beutôi-beutôi jijak muprang meninggikan kalimah Allah. Berarti dia salah. Meunyoe ria ka, ayo. Meunyoe ria. Nyan ka beutôi. Beutôi lé Musa ka beutôi. Nah, nyan bèk kheun-kheun pun. Oh, nyan dah, mesti peugah lagèe nyan barang kalam tu. Nyan bèk kheun. Kira tak jauh sebut. Nah, nyan lahu lé ka. Nah, lahu. Meunyoe liqaulihi, keu haba gob, bèk takot na, nyan ka meulawan haba droe ngon sapeue. Maka di Ikrimah ka nibak. Mungkin atau pikiran ureueng meunyoe murit nyang udeb, meunyoe murit lagèe nyan, nyan berarti kapah dan ngaji bila edan. Nyan, meunyoe nyan tujuan, ya. Ya. Tapi meunyoe munazarah, nyan tujuan. Ya, nak kata meunyoe ada bunoe. Tujuan beumeunang nyan beutalu musoh. Sehingga di talu nyan dalam beucaci-caci nyan untuk beutalu nyan kepada musoh. Jadi rayu lah. Jadi rayu lah. Ha, maka pakon. Ha, kan? Pakon bèk kheun-kheun na. Nyan haba droe ka meulawan ngon haba peue meunoe. Hana pakai haba droe. Pakon bèk. Padahai terus bèk kheun jih. Nyan na paléng peugah lé ka lam lôn nyan bèk kheun jih. Nyang keudua ka haba droe. Ha, liqaulihi ka haba droe. Nyan meulawan ngon haba droe ada peue? Bèk kheun jih. Maka hana pakai haba droe. Pakon bèk kheun na. Ha, karena meunyoe takeumbali kepada kebenaran, itu cit meulawan ngon haba droe. Meunyoe kebenaran ka meulawan haba droe. Ha, dapat hana pakai benar, kebenaran lah. Ha, haba droe tinggai di ikut lah. Ha, rujuk kepada hak itu ka meulawan ngon haba droe. Berarti ataupun ka hana apa, minta benar, kumpul dia tu. Wa yajibu qabulu. Bagi dia. Ha. Wa anta tara. Ha, nyan ka pèh lom. Pèh lom ka tadi, ya. Teuma peumula gata, ka gata kalon bahwa seluruh majelis-majelis tanqadi, ha, habéh ia majelis nyan bak meutulak-tulak dan bak meudawa-dawa. Ha, tanqadi. Ha, sampai habéh, ha, selesai, ha, majelis-majelis meunoe bak meutulak-tulak dan bak meudawa-dawa, sehingga trok keudeh. Ha, watèe ka meuphô laju lé nyan. Ha, sehingga dikias lé ureueng peugöt dali, peugöt dali meunoe. Jak banding nyoe lagèe nyoe, nyoe. Ateueh ho kias, di ateueh saboh asai. Asai macam ahli. Nah, ilat jih deungon na teuma ilat. Berarti nyoe, nyoe apa nama masalah jih? Ilat jih nyoe, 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 nyoe. Nyang ditan di teungoh taté, akan ilat nyan. Dan kan ilat. Berarti nyoe apa masalah jih? Ha, ilat jih nyoe, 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 nyoe. Nah, watèe nyoe, nyoe nyang keujadian. Ha, nyang keujadian na. Ulôn pakai tadi bunoe, watèe geuki di ateueh saboh watèe habéh, deungon na ilat, nyang geutangkong tadi ilat nyan, nyan ilat. Maka dikatakan bak tadi, gob-gob phon, apa dali? Ha, nyang keujadian bunoe keujadian. Apa dali? Ateueh bahwa semua hukum nyang na bak asai dipiilatkan ngon ilat. Nyan ilat. Neupeugah atau neukuasa ilat pula nyan. Nah, nyan toh dali nyan ilat. Sehingga menjadi kias ureueng nyoe keudeh bak asai, jamé jih ilat. Ilat bak asai dali. Nyan ilat. Nah, dikatakan, apa dali ateueh kuasa hukum bak asai, dipiilat ngon ilat. Nyan dali kamoe barô meuakui ureueng nyoe neukias. Nyan ilat bak asai, toh dali nyan ilat. Kadang ada ilat. Nyan. Maka jiseuôt mustadil, meunoe nyan. Hadza ma zahara li. Nyan meunurot batri tu. Ha, tu nyang na batri tu, nyang na pen baleueng nyang na. Nyang lagèe dali lagèe, nyang bèk lagèe. Ha, hadza ma zahara li. Nyan nyang lagèe lagèe. Ha, tu ka lheueh idra-idra, nyang na pen baleueng inan. Maka jika lahé bagi gata ma nyang ia nyan ma leubeh trang nibak dalam peugah dan leubeh aula, fadhkuruhu, silakan peugah. Jadi laén, silakan peugah. Bak nyang bèk hana, bagi peugah. Fadhkuruhu, ci peugah. Ha, meunyoe na laén nyang leubeh jeulaih, ha, nibak bunoe leubeh aula, fadhkuruhu hatta anzura fi. Sehingga nyang lé bagi gata, lôn koreksi lé pada peugah. Nyang beutôi lé ikot, nyang beutôi lé bagus. Nyang koreksi lé jipeugah. Pokok nyang lahé bak lôn, nyoe lôn kias keudeh ilat beulah. Nyang lagèe ateueh dali nyang ilat bak asai, nyan nyang bèk lagèe. Batri laén na. Oh, kadang dua batri droe, peugah laén. Nah, peugah laén. Sehingga lôn koreksi lé bak droe peugah. Nah, meunyoe beutôi lé ikot. Nah, teuma maka teutap oleh si muktadir, teutap oleh ureueng nyang teuntang, wa yaqulu, Dan jikheun lé Muthalib, fihi, sabé bak asai nyan na lom makna-makna laén seulaén ma nyang ka tapeugah. Na laén lom, na nyang tapeugah. Pi peue nyang tapeugah? Na nyang tapeugah. Nyan nyang laén, kon nyang tapeugah. Seulaén ma nyang tapeugah, na laén. Enam tu lôn karu. Teuma na lôn pun na laén. Wa qad alimtuha, lôn teupeu. Tapi wala azkuruhu fi hadza. Nyan lagèe laén. Nyan lagèe laén. Jadi, hana geutipah teumèe tu, hana geujak ukeue. Hana geutipah teumèe tu, na laén makna, tak perlu peugah. Lôn teupeu makna nyan. Tapi hana geutipah. Memang geutipah teumèe tu. Geugok ka rumah, nyan jak ukeue. Nah. Maka qala, hana lôn peugah makna laén. Kareuna hana leubeh ulôn peugah makna laén. Nyang habéh lôn. Habéh lôn. Nyang laén peugah. Nah, man lôn peugah tu, koreksi lôn jih. Meunyoe beutôi ikot, meunyoe salah lôn lawan lôn. Hana peugah lôn teupeu, man lôn peugah. Maka, kareuna hana leubeh ulôn peugah nyang makna laén nyan. Nah, nah. Maka nyoe tipa argumen gob, lé gob ka ubah, nah, ya ukeue. Khem-khem dah, nah. Nah, hana peugah. Bah peugah, wa yaqulul mustadil. Jiseuôt man bukét tadi. Nah, alaika, wajéb ateueh gata peudatang ma nyang gata dawa kama di beulakang ini. Meunyoe teupeugah na laén, wajéb peugah. Bèk jak tipa teumèe gob lheueh ubah ka ubah, bah jak ubah, wajéb peugah. Nyang kheun mustadil. Wajéb ateueh gata peudatang ma nyang gata dawa ma di beulakang ini. Meunyoe na ma laén, peugah. Tapi lé ureueng dawa bunoe, wa yasiru, teutap ureueng teuntang ateueh bahwa sungguhnya pekerjaan hana lazim lé ureueng teuntang akan peugah. Teutap lé ureueng dawa. Hana meusti peugah lôn teupeu laén, tapi hana meusti peugah. Mak seuleusoe masalah, han seuleusoe. Wa yatawa dan seuleusoe majelis-majelis bak munazarah deungon ini model nibak teumanyong-teumanyong. Aku puji tanyong nyoe, aku nyoe tanyong keudeh, na jawaban tan, aku tan, hati habéh lagèe habéh éh. Hana peugah. Nyan hana peugah nyan. Atawa nyang peugah hana teurimong. Nyang peugah meunyoe hana dali, keuilan nyan moh maté. Ha, boh cit peugah lé gata. Hai na laén, biar peugah nyang peugah cit. Ya. Jadi peugah hana seuleusoe. Nyang keuinong, wa yatawa. Jadi, habéh majelis munazarah-munazarah deungon ini model nibak teumanyong-teumanyong dan misi-misi. Atau kalau peugah, peugah salah, ureueng jih han peugah. Peugah beutôi dah, nyoe jih peugah na. Jadi, keu hana teupeugah. Ya. Ya. Jadi, dalam majelis pengajian, guru-guru, bantu makna kebenaran, yang harus baik. Ya, ya. Hana lahé lom, tundai deh. Ya, anggap. Jadi, dalam majelis pengajian dan pengajian, ikut. Ha, nyang ka lahé lom, macam mana? Ya. Berarti Kementerian Ilmu ya koreksi dah nyoe. Koreksi dah nyoe. Kementerian Ilmu. Kementerian Ilmu lagi bunoe. Nahnu ma'al haq haitsu kana. Tena ni kena tu, ada itibit kebenaran lah bahasa, untuk ilmu. Ya, di kita tu dah teh, tu. Untuk ilmu. Yang ma'al haq. Nah, tu bunoe, lagi tena ma, kalau nyuruh di enam peugah. Oh, di enam peugah, di enam mandi murah kan. Pakai di enam. Nah, tapi kebenaran bunoe, kalau nyuruh. Tapi betul di enam peugah. Nah, kalau tu. Nah, nyan munazarah. Nah, tapi bunoe hana selesai-selesai masalah. Ha, ini hana bunoe selesai menjadi munazarah, ini model lah. Jadi hana kesimpulan.